Ágætu málþingsgestir, ég býð ykkur hjartanlega velkomin hingað í dag. Saga Guðnýjar, hún ekki fallegt ævintýri með farsælum endi. Saga Guðnýjar ekki einsdæmi. Og Saga Guðnýjar því miður dæmi úrræðaleysið í þjóðfélaginu. Þessi saga hefur verið sögð mörgum sinnum áður í mismunandi útgáfum. Aðalpersónurnar eru aðrar. Smáatriðin ekki eins en rauði þráðurinn svo sami og sögulokin verða ekki aftur tekin. Og ef ekkert breytist, þá mun þessi saga verða sögð aftur og aftur. Á þessu málþingi, Geðhjálpar og Olnbogabarnanna, verður fjallaði mál barna og ungmenna með tvíþættan vanda. Það geðrænavanda og fíknefnavanda. Og Geðhjálp eru hagsmunasamtök þeirra sem þurfa aðstoð vegna geðrænavandamála, aðstandanda þeirra og annara láta sig geðheilbrigðismál varða. Samtökin eru vel þekkt enda hafa þau starfað í þágu þessu hóps á Íslandi í rétt 35 ár. Félagasamtökin Olnbogabörnin eru ungt félag sem stofnað var fyrir 1,5 ári síðan af nokkrum mæðrum sem allar áttu það sameiginlegt að eiga barn sem eða hafði verið í mikilli fíknefna neyslu. Félagið hugsað sem vettvangur fyrir aðstandendur ungmenna með áhættuhegðun en þegar við tölum áhættuhegðun þá erum við meðal annars að tala misnotkun vímuefna, afbrot og tengdar athafnir. Nú þörfin fyrir slíkt félag var mikil, að margir foreldrar og aðrir aðstandendur upplifðu mikið úrræðaleysi í málum þessa hóps. Nú markmið okkar hjá Olnbogabörnunum að skapa málefnalega umræðu og þrýsta á yfirvöld að bæta úrræði í meðferðarmálum barna og ungmenna. Það vel þekkt að fíkniefnavandi og geðræn vandamál tengist mjög sterkt og getur annað verið afleiðing af hinu og öfugt. Og æskilegast auðvitað að greina þau börn sem fyrst sem í áhættu til að hægt sig að grípa inn í áður vandinn verður meiri og alvarlegri. Eins og staðan í dag þá vantar oft töluvert upp á þetta. Þau börn sem síðar leiðast út í alvarlegan vímuefnavandi vanda eru í langflestum tilvikum börn sem glíma við einhver andleg eða félagsleg vandamál. Þetta eru til dæmis börnin sem eru með raskanir á borði ADHD, eða sem ofvirkni með athyglisbresti. Þetta eru börn sem hafa þurft að upplifa einelti og ýmis áföll í æsku. Áfallastreitu röskun, þunglindi, kvíði, félagsleg einangrun og fleira. Þetta eru allt þættir sem auka áhættuna að misnotkun vímuefna. Og ekki má heldur gleyma að börn og unglingar geta glímt við geðsjúkdóma, réttur svo fullorðnir, en slíkir sjúkdómar geta einnig aukið hættuna að misnotkun vímuefna. Og misnotkun vímuefna ekki einungis afleiðing, heldur getur hún einnig verið orsök geðrænna vandamála. Kvíði og þunglindi og jafnvel oflæti eða manía, geðrof og fleiri geðræn vandamál geta verið afleiðingar af fíknefna neyslu. Og rannsóknir hafa til dæmis sýnt fram á að misnotkun kannabisefna auki líkurnar á að fólk þróa með sér geðsjúkdóma og þar á meðal geðklofa. Vímuefnaneysla oft leið til að flýja erfiðan raunveruleika. Þetta leið til að flýja eigin vanlíðan. Þetta tilraun til sjálfs meðhöndlun. Og sem dæmið þetta hafa ADHD börn til dæmis lýst því þegar þau undir áhrifum þá líðið þeim eins og þau séu venjuleg. En vímuefnaneyslan skapar þó aðeins tímabundi þessa vellíðan sem sóst eftir og þau eru uppið staði þá eikur neyslan aðeins á vanlíðanina og geti valdið alvarlegum skaða. Bæði líkamlegum, andlegum og félagslegum. Börn og ungmenni sem misnota vímuefni í meiri hættu á að verða fyrir ofbeldi, misnotkun og ýmsum áföllum sem síðan leiðir aðeins til verri líðanar og þau setja föst í vítahring sem getur vist nánast ógerlegt að rjúfa. Geðræn vandamál þau gera þessum börnum og ungmennum erfiðara fyrir að taka stá við vímuefnavandan. Og vímuefnavandin gerir þeim erfiðara fyrir að taka stá við þann geðræna. Upplifi margra foreldra þessara barn og ungmenna sem glíma við tvíþættan vanda að tilneigingin í meðferð þeirra sé að reyna aðskilja vandamálin og nálgast þau sitt hverju lagi. Og þetta getur auðvitað leitt til þeirra stöðu að þá aðila sem sinna börnum og ungmennum með fíknefnavanda skorti sárlega nauðsynlega þekking á geðrænavandanum og öfugt. Nauðsynlegt að líta frekar á þennan tvíþættan vanda sem tvær hliðar á sama vandamáli sem þarf að meðhandla saman.
og vert að vekja athygli á að misnotkun vímuefna skilgreind sem geðsjúkdómur samkvæmt ICD-10 alþjóðlega greiningakerfinu sem mikið notað hér á Íslandi. En þrátt fyrir það, þá virðist einhvern veginn ekki vera litið á misnotkun vímuefna sem geðheilbrigðismál hjá börnum yngri en 18 ára. Margir foreldrar kannast vel við að hafa fengið þau rök að það verða ná tökum á vímuefnavandanum áður en sé hægt að taka á þessum geðræna vanda. Og samt sem aður má er að segja að það skorti algjörlega sérhæða fíknefna meðferð fyrir börn undir 18 ára aldri. Og hér því á okkar mati alvarlegur misbrestur í kerfinu. Upplifun okkar og reynsla margra bendi til að brotalamir séu í því kerfi sem nú til staðar fyrir börn og ungmenni sem glíma við tvíþætta vanda. Það vantar ýmislegt upp á að þjónustan við þennan hóp sé ásættanleg. Á þessu málþingi viljum við velta upp spurningum eins og hvernig heilbrigðis og velferð þjónustan komi til móts við börn og ungmenni með tvíþættan vanda. Og hvað í húfi? Rétt að sætta sig við fórnarkostnað? Á borð við að ungt fólk sé bæði andlega og líkamlega niður brotið í stað þess að njóta þess að vera í blóma lífsins. Eða ættum við að hafa það markmið að leiðaljósi að það sé hægt að hjálpa öllum börnum og ungmennum sem glíma við þennan vanda. Þörfin brýn. Foreldrar og aðstandendur upplifa alltof oft að ekki gripi nógu snemma inn í. Biðin eftir aðstoð of löng og hjálpin ekki nægileg þegar að henni kemur. Á síðustu 3 mánuðum hafa orðið að minnstakosti 4 dauðsföll hjá ungmennum 21 og yngri sem í raun hægt að rekja til neyslu vímuefna, ýmist beint eða óbeint. Í þessum harmleik mistu 2 ung börn foreldri sitt. Aðstandendur sem jafnvel í mörg ár börðust fyrir að fá viðeigandi úrræði fyrir ástvini sína sitja eftir með þá upplifun að ekki hafa verið staðið á málum þessara ungmenna sem skildi. Ástandið ekki metið nógu alvarlegt til að veita aðstoð. Fjármagn til að standa strauma kostnaði ekki til staðar, viðeigandi úrræði ekki í boði eða ekki til. Og segir þetta okkur ekki að betur megi gera. Og hver eru svo margfældis áhrifin ef gripið seint og illa inn í mál þessara barna og ungmenna? Fyrir utan þessa skyldu okkar til að búa börnum gott líf, þá veltum við bara fyrir okkur hvort ekki sé hreint og beint fjárhagslega hagstæðara að eyða fjármunum í þennan hóp meðan hann á unga aldri og fyrirbyggja þannig meiri kostna seinna meir. Og það má heldur ekki gleyma að á baku hvern einstakling eru foreldrar, systkini og aðrir aðstandendur sem þetta hefur mjög mikil áhrif á og ný vandamál geta skapast. Hvað kostar það heilbrigðis- og tryggingakerfið ef beðið of lengi? Biðin eftir aðstoðinni getur haft mjög afdrifaríkar afleiðingar fyrir börnin okkar. Eitt kvöld, eitt skipti getur skilið á milli lífs og dauða. Og fyrir utan hinna beinu eitrunahættu sem neysla vímuefna getur valdið, þá neysluheimur mjög hættulegur með tilliti til ofbeldis, misnotkunar og slysa. Á vefnum umhuga.is sem upplýsingavefur geðheilsu barna og ungmenna kemur fram að vímuefnaneysla og þunglyndi tvöfaldar líkurnar á sjálfsvígi. Og einnig benda margar rannsóknir til þess að því yngri sem einstaklingarnir eru þegar þeir byrja að neyta áfengis eða fíkniefna, því líklegri eru þeir til að þróa með sér sjálfsvígshugsanir og gera tilraun til sjálfsvígs. Því lengur sem beðið því meiri verða afleiðingarnar og því brotnari einstaklingar fáum við. Þetta eru börnin okkar og ábyrðin allra. Það skildi okkur sem samfélags að veita þeim örugt umhverfi og þá hjálp sem þarf til að þau geta orðið virkir og innihaldsríkir og hamingjusamir samfélagsþegnar sem stóð lifað innihaldsríku lífi. Höfum við vilsta leið í þessu málum? Og hvað gerum við nú? Í dag munum við hlýða á fyrirlesar úr ýmsum áttum, má þar nefna velferðarráðherra sem var að ljúka máli sínu hér, fagaðala og fulltrúa ýmis á stofnana. Nú foreldrar þessara ungmenna munu einnig taka til máls sem á þau sjálf og segja frá sinni reynslu og upplifun á kerfinu. Og það vekur ákveðna athygli þá eru aðeins stúlkur sem ætla að ræða sína reynslu hér í dag þrátt fyrir að leita það hafi verið víða karlkyns fyrirlesarum. Og það vaknar óneitarlega svo spurning hvar strákarnir séu sem glíma við þennan tvíþætta vanda og hvort þeir þurfi eitthvað öðruvísi nálgun á þessi mál. Eða erfiðara með að tjá sig sína reynslu.
Er eitthvað minni líkur á að þeir ná að vinna með sín vandamál? Og gæti ekki bara hreinlega verið að það þurfi róttæka endurskoðun í þessum málum til að hver og einn fái þá meðferð aðstoð sem hann þarf og honum hæfir. Það von okkar að við fáum svör við spurningum hér í dag og að málþingi verði okkur öllum gagnlegt. Samstarf og skilningur milli allra aðila skiptir máli. Þennan málaflokk þarf að setja í forgang svo hægt sé að tryggja atvinnu öryggi fagaðila sem vinna þessum málum og byggja upp fleiri og fjölbreyttari úrræði fyrir börnin okkar. Það ósk okkar að samveran hér í dag stuðli að bættri og árangursríkari meðferð fyrir börnin okkar. Núna að lokum þá vil ég fyrir hönd Olnbogabarnanna þakka Geðhjálp fyrir frábært samstarf við undirbúning ráðstefnunnar og ósk okkur öllum lærdómsríks málþings hér í dag. Takk fyrir.